Saccavibhaṅga Sutta. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Tathāgatena bhikkhave arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Yadidaṃ catunnaṃ ariyasaccānaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ. Katamesaṃ catunnaṃ dukkhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ dukkhasamudayassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ dukkhanirodhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ tathāgatena bhikkhave arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Yadidaṃ imesaṃ catunnaṃ ariyasaccānaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ seveta bhikkhave sāriputta moggallāne bhajata bhikkhave sāriputta moggallāne Paṇḍitā bhikkhū anuggāhakā brahmacārīnaṃ. Seyyathāpi bhikkhave janeti. Evaṃ sāriputto seyyathāpi jātassa āpādetā. Evaṃ moggallāno sāriputto bhikkhave sotāpattiphale vineti. Moggallāno uttamatte vineti. Sāriputto bhikkhave pahoti cattāri ariyasaccāni vittarena ācikkhituṃ desetuṃ paññapetuṃ paṭṭhapetuṃ vivarituṃ vibhajituṃ uttānīkātuṃti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato uṭṭhāyāsanaṃ vihāraṃ pāvisi. Tatra kho āyasmā sāriputto acirapakkhaṃ tassa bhagavato bhikkhū āmantesi: Āvuso bhikkhavoti. Āvusoti kho te bhikkhū āyasmato sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā sāriputto etadavoca: Tathāgatena āvuso arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Yadidaṃ catunnaṃ ariyasacchānaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ. Katamesaṃ catunnaṃ dukkhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ dukkhasamudayassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ dukkhanirodhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccassa Ācikkhana desanā paññapanā paṭṭhapanā vivaraṇā vibhajanā uttānikammaṃ. Katamaṃ cāvuso dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dukkhā. Yaṃ picchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Katamā cāvuso jāti? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jātisañjāti okkhanti abhinibbanti. Khandhānaṃ pātubhāvo, āyatanānaṃ paṭilābho, ayaṃ vuccatāvuso jāti. Katamā cāvuso jarā? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarājīraṇatā kaḍḍiccaṃ pāliccaṃ valittacatā āyuno saṃhāni indriyānaṃ paripāko, ayaṃ vuccatāvuso jarā. Katamaṃ cāvuso maraṇaṃ? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tammā tammā sattanikāyā cuticavanatā bhedo antaradhānaṃ maccumaraṇaṃ kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kalebarassa nikkhepo, idaṃ vuccatāvuso maraṇaṃ. Katamo cāvuso soko? Yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa soko, socanāsocitattaṃ anto soko, anto parisoko, ayaṃ vuccatāvuso soko. Katamo cāvuso paridevo? Yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa ādevo paridevo ādevanā paridevanā ādevittattaṃ paridevittattaṃ, ayaṃ vuccatāvuso paridevo. Katamaṃ cāvuso dukkhaṃ? Yaṃ kho āvuso kāyikaṃ dukkhaṃ Kāyikaṃ ajātaṃ kāyasampassajaṃ dukkhaṃ ajātaṃ vedayitaṃ. Idaṃ vuccatā uju dukkhaṃ. Katamaṃ ca uju domanassaṃ? Yaṃ kho āvuso cetasikaṃ dukkhaṃ ajātaṃ manosampassajaṃ dukkhaṃ ajātaṃ vedayitaṃ. Idaṃ vuccatā uju domanassaṃ. Katamo ca āvuso upāyāso? Yo kho āvuso aññatra aññatarena vyasanena samannāgatassa aññatra aññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa āyāso upāyāso āyāsitatthaṃ upāyāsitatthaṃ. Ayaṃ vuccatā uju upāyāso. Katamaṃ ca āvuso yaṃ picchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ? Jātidhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na jātidhammā assāma, na ca vata no jāti āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ picchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na jarādhammā assāma, na ca vata no jarā āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ picchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na byādhidhammā assāma, na ca vata no byādhi āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ picchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na maraṇadhammā assāma, na ca vata no maraṇaṃ āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ picchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dhammā assāma, na ca vata no sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā āgaccheyyuṃti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ picchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katamā cāvuso saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā, seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime vuccantāvuso saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccatāvuso dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Katamaṃ cāvuso dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ vuccatāvuso dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Katamaṃ cāvuso dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ vuccatāvuso dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Katamaṃ cāvuso dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca āvuso sammādiṭṭhi? Yaṃ kho āvuso dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ. Ayaṃ vuccatāvuso sammādiṭṭhi. Katamo cāvuso sammāsaṅkappo? Nekkhammasaṅkappo, abyāpādasaṅkappo, avihiṃsāsaṅkappo. Ayaṃ vuccatāvuso sammāsaṅkappo. Katamā cāvuso sammāvācā? Musāvādā veramaṇī pisuṇā vācā veramaṇī, pharusā vācā veramaṇī, samphappalāpā veramaṇī. Ayaṃ vuccatāvuso sammāvācā. Katamo cāvuso sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī, adinnādānā veramaṇī, kāmesu micchācārā veramaṇī. Ayaṃ vuccatāvuso sammākammanto. Katamo cāvuso sammāājīvo? Idāvuso ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvikaṃ kappeti. Ayaṃ vuccatāvuso sammāājīvo. Katamo cāvuso sammāvāyāmo? Idāvuso bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ taṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyobhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti. Vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ayaṃ vuccatāvuso sammā vāyāmo. Katamā cāvuso sammā sati? Idāvuso bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ vedanāsu vedanānupassī viharati. Ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ citte cittānupassī viharati. Ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ dhammesu dhammānupassī viharati. Ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccatāvuso sammā sati. Katamo cāvuso sammā samādhi? Idāvuso bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalēhi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamajhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodhibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyajhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati. Sato ca sampajāno sukhaṃ ca kāyena paṭisaṃvedeti. Yaṃ taṃ ariyā ācikkhanti: Upekkhako satimā sukhavihārīti. Tatiyajhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā, dukkhassa ca pahānā, pubbeva somanassalomanassanam atthaṅgamā adukkhaṃ asukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catuttthajjhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccatā āvuso sammā samādhi. Idaṃ vuccatā āvuso dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Tathāgatena āvuso arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yadidaṃ imesaṃ catunnaṃ ariyasacchānaṃ ācikkhana desanā paññapanā paṭṭhapana vivaraṇā vibhajanā uttānikammanti. Idamavoca āyasmā sāriputto attamanā te bhikkhū āyasmato sāriputtassa bhāsitaṃ abhinandunti.